Amerikar president George Bush ibáye 3 Julai 2003or mazé elain gorédde, ze honó zone Saddam Husenor duwá fuaré añáre dóri di faredde óile, ziañta noóile muruda, noóile ítarar information di faredde óile, ítararé 15 miliyon tiañr dore boccíc diyum. Uggúa fuallá duwá di faillé 30 miliyon US dholar boccíc diyum. Ei 15 miliyon US dholar íinoré zodi añára Bormá thiañr mazé baça hísab gorídde óile 31,000 point 485 miliyon uggúa fuaré dóri dile Bormá thiañr mazé edún thiañ aiyér diya. Zodi Saddam Husenoré dóri di farodde óile 25 miliyon US dholar diyum. Íinoré zodi Bormá thiañr mazé hísab gorídde óile, baça báñgidde óile, 52 biliyon point 475 miliyon aijkelor Bormá thiañ hísab goijjé diya. Ze sulor mazé USor president W George Bush ibáye edúggún thiañ elain gorí di félaiyé itaráre dóri dile, thiañr lalciye zar zar boitta tete USor ze hodún militeri asé, ítararé gollot gollot information diya cúru goijjé. Ziyánor zoriya taráttu Saddam Husen adde Saddam Husenor duwá fuaré tuaró muckil óigiyoi. Hoilla gollot information dereng hoilé, dóro example, uggúa maincóttu zodi eén mone hoódde añáttu zodi thiañ lagedde óile, aññí antas goríyoré ekkán zaga militeri ókkolóre dahái digói. Ossé zodi ére Saddam tákedde óile thiañgín aññí faiyúm, ar noóile nofaiyúm. Eén hoiyóre zar zar boitta tete búl information diya cúru goijjíl. Antas goríyoré, thiañllá bóliyoré. Mogor toóddo Saddam Husenoré lagatar 224 din fóijjonto tuonor fore honó zone tuai nofar. Mogor Saddam Husenor ekkán adotor zoriya Saddam Husenoré tuai faiyé dé. Zeén néki Saddam Husene furat diya mas ekká bicí háito. E furat diya masór zoriya Saddam Husenoré tuai faiyé diya. Ze furat diya masóre mosguf bóliyoré hoó.